To niechaj teraz, albowiem tak przysłał na nas, myśmy wypełnili wszelką sprawiedliwość. Napisane jest, na samym tylko chlebem słowach żyć będzie, ale każdym słowem uchodzi prosta Boże. Właśnie napisane jest, nie będziesz kusił Pana Boga Twego. Bądź proszę, Tania, albowiem napisane jest. Panu Bogu Twojemu kłańcie sobie, że jemu samemu służyć będziesz. Pogotuj się, ale mam się przybliżyło z Królestwo Niebieskie. Podsta za mną, oceni was serby Twoimi ludzi. Są tak, które w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Jest tak, które śmiecie się, ale oni постійно nie bieda. Jest tak ciszy, ale oni ziemi się siada. Jest tak, który zjelak na sprawiedliwości, ale oni się nie bieda. Są miłosierni. Albowiem miłosierdzie zostawia. Jest tak, który czysto serca. Albowiem oni obraz Boga daje. Jest pokój czyńsi, albowiem oni synami Bożymi nazwani bieda. Jest tak, który cierpi prześladowanie jest sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. No i wiecie, kto was rysł bieda, prześladował z was i mówi, wszelka za rysł przeciwko wam kłamać dla mnie. Radujcie się, wisielcie się, albowiem zaplata wasza wita jest w niebiesach. Tak bowiem prześladowali proroki, którzy byli przed wami. Wy jesteście sol ziemi. Jeśli sol smak tracić, czemu sol jest bieda? No czego się już nie zgodzi, tylko wyrzeczone pytawne od ludzi. Wy jesteście świata. Nie masz tutaj śmiast jakiś stoistny wiersza hory. Zabraliście świeczku i stawili jej pokraziec. Elektars. Wszystkim, którzy się w domu. Tak nie świeci świat wasza przed ludźmi, a wasze dobre czynki chwalili Ojca waszego, który jest w niebiesach. Nie mniemajcie, żebym przyszedł zniszczyć zakonu albo proroki. Ja przyszedł zniszczyć, ale wypełnić. Pozdrawiam ja wam. Aż przymienię nieba i ziemię. Jedna kreska, bo jedna literka, nie przymienię zakonu. Wszystko stało. To ja poruszę jeden z tego do rozkazania mniejszego, tak ludzi nauczy. Ty wam na miejscu Królestwo Niebieskim. To ci nie wiecie, nauczy. Więc wam wielkim Królestwo Niebieskim. Pozdrawiam ja wam. Jest sprawiedliwość wasza. Nie bytowa, jest sprawy od wami, sprawiedliwość wasza nie bytowała niż nazyście faryzejszów. W żaden sposób nie idźcie do Królestwa Niebieskiego. Liczyć powiedziano starym, nie by zabijał. Ktokolwiek by zabijał, by się więc sadł. Ja powiadam, każdy, kto nie ma brata swego, by się więc sadł. To już jest brat swojemu raka, by się winien, a pokazan od rady. Tylko że się was nie, że winien miękki ogniowej. To, żeby przynosił do darza dar twój. Tam musi pomógł, że brat twój ma co przeciwko tobie. Zostaw ten dar przed ołtarzem i idź pierw pojednać się bratem twoim. Potem poszczęściu wieruj dar twój. Baś przyjaciół z posięgu twojemu ryć, to Bóg zacznie szczęście od rozie. By się znać przecięgnie nie oddał systemu, to ceklarstwi, tak was było wrócony ciemnicy. No powiadam, nie wyjść tam tata, aż ostatni kwartnik. Co się powiedziano, nie wiesz co zalozał. Ja powiadam. Z każdy, który wierzy, że niewiasta by jej pozadał, no co został serce swoim. Kiedy prawo oko twoje krek przywozi, wyrwij jazę z siebie. Albo posiedzenie jeszcze byś ginął jeden sąk twoich, jeśli miało być on skryciaty na mieki. Prawo reka twoje krek przywozi, a się kija za siebie. Albo posiedzenie jeszcze byś ginął jeden sąk twoich, nie miało być on skryciaty na mieki. Temu się nie jest. Kto by się opuszczał żonę swoje, jak ja daj list rozwodny. Ja powiadam, kto by się opuszczał żonę swoje, oprócz przyczyn żalostwa. Przywozi je żalostwa. Kto by się napajał, co doloży. Liczyć powiedziano starym. I będziesz krzywo przysikał. Ale dasz Panu żyć przysiaka przyślubiony. Ale ja wam powiadam, aby się obyście nie przysięgali, a nie na niebo, bo to jest stolica Boża, nie na ziemi, bo to jest podoszkiem nóg Jego, a nie Jerozolim, bo to jest miasto Wielkiego Króla. A niech Lud twój będziesz przysięgał, bo nie możesz uczynić jednego własa białego czarnego. Niech wtedy mowa wasza wiecie, tak, tak, nie. Co wy to wiecie, było to jeszcze złego. To się powiedziano.
Oko za oko, zap za zap. Ja powiadam, nie sprощай się zlemu. В общем, хто вчив прав полічки твої на самі другі. Тем, хто ще з том правом хоче, а запиши жать, пусть мій плащ. Коли превышил гвалтом на 1 миле, ищем 2. Тем, хто проще дай. А я знаю тем, хто ще позичить. Ty się spóźniono. Będzie miał bliźnia twego. Będzie miał nienawiść nieprzyjaciela twego. Ja powiadam. I on się nieprzyjaciele waszy. Благословcie tych, którzy was przeklinaje. Dobrze święci tym, którzy was mają nienawiści. Bądźcie tym, który was targaje, prześladuje. Abyście byli synami Ojca waszych, który jest w niebiesach. On sprawuje słowo słońca Jego, nas leje na dobre. Puści deszcz na sprawiedliwe i na niesprawiedliwe. Myśmy się milowali tych, którzy was miluje, to zapłatę mi śpiecie. Za część tego niesienia, do tego bracia wasza skarb przyjmowali. Що свячі чиніче. Розпокання tego niesienia, бачите, досконалі кодзу у вас не досконалі є. Смотрите, он мужнее ваше несение перед людьми, такого поведения от них. Вы нас оплату меч не пеете. Чищал мужнее. Как притробы травочек, причили учения по улицах, такого поведения от людей. Право я вам избрал заплату своя. А ты сейчас мужнее, львица твоя, судья правица твоя. Жал мужня твоя была вскрытущей. Отчество, которое вас вскрытущей, да тебе явне. Ты еще молодишь, не ваши прочие люди. В оне, в громочениях, на руках улиц стоя, же самодля. Право я вам избрал заплату своя. А ты еще молодишь, не только море твой. Zawsze wiesz swoje, prosi Ojca Twojego, który jest skrytyści. A Ojcze Twojego, który was skrytyści, da Tobie jamnie. У мене ще бачить веломовні покаяння. Вони не мають збірно слухання, вони свої веломовності. Бачите, їм подобними. Ви чогось вас небеске чого потребуєте, раніше ніж ви чого просили. Так ще моліться. Отче наш, który jesteś w niebie. Свящи имя Твое. Придь королевство Твое. Бач воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам dzisiaj. Proszę nasze winy, jak my odpuszczamy samym winowajcom naszym. Nie możesz nas na pokuszenie. Zła naszego złego. Twoje jest królestwo i moc, chwała na wieki wiekowe. Amen. Ale mam odpuśćcie ludziom upadki ich. Odpuśćcie też i wam, Ojcze wasz niebieski. Jeśli nie odpuśćcie ludzi upadków ich, Ojcze wasz niebieski nie odpuśćcie wam upadków waszych. Jeśli później macie wrócić ludzi, więc otwarci. On otwarcie swoje imienia, by zadał ludziom spostrzec. Zaprawo jedu wam izbierał zapłat swoje. A jeśli pójdziesz, masz głowę twoje, my oblicze twoje. Byśmy byli jawno ludziom spostrzec. Oto Twojemu, który jest skrytości. Ojcze Twojego, który was skrytości, da Tobie jawnie. Скажу на земле, может же нищие, злодеи подкопы кратно. Скажу, что скарбы на небе, и молния жах не защищаешь, и злодеи не подкопы не кратно. Он может скарб ваш, там есть сердце ваше. Око и свет начала. Простое око твое, скачал твое светлое бече. Простое око твое, скачал твое бече в ночь. Светлое строит то бече, в ночь есть самочевно сказ велька бече. Zanim masz służenia Panom. Albo jednego mal nienawiść, drugiego miłować będzie. Jeden zostanie, że zgardzić, nie możecie Bogu służyć mamonie. Ty opowiada wam nie troszczy o żywot wasz. Co będziemy jedli, co będziemy pili. Ciało wasze cię będziemy wręczywali. Że żywot nie jest daleko, znacznie pokarm ciało na dzień. Wróci nam takie niebieskie. Siedzenie, znanie, zbrać dokument. Cieszą, że wasz niebieski żywy je, a wy nie daleko, znacznie na dnie. Ktoś z was myśli, może продать wzrost swojego lokuć jeden. I za dzień przyszliście do życia, prowadźcie lilią polnym, jak rosna. I pracuję przydają, opowiadam za Solomon, o sławy swojej. I on tak powiedziany, jako jedna z tych. To jest trawa polna, która dzisiaj jest. No już pięć wrócono, bo tak powiedziała. Tylko wiecie, dzień on was ma wiery.
Zresztą mówicie, będziemy jedli, a czy my pilnie pracowało wasze, czym będziemy pracowali. Wszystko tego Afganie szuka. Bo wiecie, że wasz niebieski, że tego wszystko potrzebujecie. A szukanie plod Królestwa Bożego Sprawiedliwości jako. Wszystko te będzie wam przydano. Jutro wtedy trzeci dzień. On trzeci dzień zyskacie będzie swoje potrzeby. Dosmażenie swojemu trapieniu. Nie szadźcie, boście byli sadzeni. Ale jakim sadem sadźcie, kim będziecie sadzeni. A miercie, tylko mam mierzone wiedzie. A czemu widzisz blok łatwego? Tylko właśnie moka nie widzisz. A jak żyjesz jak żyjesz brat swemu? To później wyjmiesz zło z oka twego, to tylko właśnie mokę twoim. O, bludniku. Wyjmij pierw belkę z oka twego. Wtedy żeby się wyjął zło z oka brata twego. Nie dawajcie się tylko psom, a nie miejcie wiele waszych pustyni. Zaczynacie rozpali k nogami swoją mrciszkę i szarpali was. Proszę wiecie wam dano, szukajcie, znajcie, proszę wiecie wam. Każdy, kto prosi, że szuka, znajduje. Temu, kto kulacie, będzie otworzono. Prosić was, jeśli człowiek żenił o proszenie chleba, dał mu kamień. Proszenie o rybę, dał mu wieżę. Если вы и без злым умеете добре, давайте еще вашим. Сколько видите, очень ваш небесный, держите добрый тын, кружок проша. Wszystko dajcie, by się chcieli, by się wam nie czynili, tak wyczyńcie im tym sobą zakony prorocy. Chodźcie przeszczęsna brama. Вам пристойно справа шага дорога проводить на затрясение, величественное причине хоча. Честно справа ска дорога проводить до живота. Мало сестру я знайду я. А живите по всех пророков, кто приходит вас суждение овцам. У нас совичи трапезниц, овцы их позначие. Зараз збираю стірну коронавірні, або посольство фіги. Все-таки треба добре, ось що доброго приносить. Не зле, ось що злего приносить. Може треба добре, ось що злего приносить. А не треба зле, ось що доброго приносить. Тільки треба, ось що доброго не приносить, бо вчити його верчон, так то цих позначає. Не кажете, кроме моя паня, мне идет до Крólestwa Niebieskiego. Учение воли Отца моего, который есть в небесах. Вержите мне оно, пане. За это имя Твое не прорахували, имя Твое дьявол не гоняли, имя Твое судо верен чинили. Я им повядам, не знал вас, став давно, который чинит беззаконие. Те, которые слухают слово моих очини, все потом между мадрому, который разбудовал свои на опоце. Спал дождь, потом пришла полочь, ветер виял, еженого дома не падал, был он на опоце. Те, которые слухают слово моих очини, все потом между не мадрому, который разбудовал свои на песку. Спадал ложком том, пришла полочь, ветер виял, еженого дома и падал, веки был падок его. С Паном Богом, Бог есть любовь.